Peaceful Channel ကနေပြီးတော့မှ ပြန်လည်ကြိုဆိုပါတယ်ရှင်။ ဒီနေ့ တန်ခူးလပြည့်နေ့မှာ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားပေါင်းအားလုံး ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ကပ်ဘေးအပေါင်းမှလည်း ကျော်လွှားနိုင်ပါစေလို့ ဦးစွာပထမ ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သပါတယ်ရှင်။ အခုဒီစေတီလေးကတော့ သထုံမြို့ သိမ်ကုန်းရပ်ကွက် ဦးဖြူလမ်း ဒဏ္ဍာရုံကျောင်းတိုက်အတွင်းမှာ တည်ထားတဲ့ ရွှေပြည်တော် ကပ်ကျော် အေးငြိမ်းချမ်းသာစေတီဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ ဒီစေတီကို ဒီနေ့ တန်ခူးလပြည့်နေ့ 2025 မှာ ထီးတော်ကို အောင်မြင်အောင် တည်ထားကိုးကွယ်ခဲ့ပြီးပါပြီ။ ထီးတော်တင်လှူနိုင်ခဲ့ပါပြီ။ စေတီတော်တစ်ဆူ ပေါ်ပေါက်လာပြီဖြစ်တဲ့အတွက် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်း ခုနစ်ရက်သားသမီးပေါင်း 31 ဘုမှာ ကျင်လည်ကြကုန်သော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါပေါင်းအားလုံးက သာဓုအနုမောဒနာ ခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါပြီ။ ဒီစေတီကို ဖြစ်မြောက်အောင် လူကိုယ်တိုင်ရော လုပ်အားအရရော ပညာအားအရရော ငွေရေးကြေးရေးအရရော အစစအရာရာ ကူညီထောက်ပံ့ပေးခဲ့သော ကျေးဇူးရှင်များအားလုံးကိုလည်း အထူးပင် ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ သာဓု သာဓု သာဓုလည်း ခေါ်ဆိုပါတယ်။ ကျမက အဝေးကနေပြီးတော့မှပဲ ထပ်တူထပ်မျှ သာဓု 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 ခေါ်ပါတယ်ရှင်။ ကျမရဲ့စေတနာကတော့ ဒီစေတီလေးတစ်ဆူ ဖြစ်မြောက်အောင် တည်ထားတဲ့နေရာမှာ မှတ်တမ်းမှတ်ရာတစ်ခုအဖြစ် ပြုလုပ်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အခု ဒီစေတီလေးကို ကျမက ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုတ်တေသပါဠိတော်နဲ့ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိတေသပါဠိတော်ဖြင့် ပူဇော်ပြီး ကုသိုလ်ပြုပါတယ်ရှင်။ အားလုံး ကျမနဲ့အတူ တရားတော်များ နာယူကြပါစို့လားရှင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Paccuddito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Hetupaccayoti. Hetu hetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissa dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbetamā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ byuddagaṇisādhamānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ taṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ taṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ taṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ taṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā dhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Manodhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ anantara ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ nānāttavappasena paccayo. Dhammānantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Manodhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Manodhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Manodhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Manodhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuttakānañca dhammānaṃ dhammānantarappasena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ taṃ byuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ tampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ dhammanantarā, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ Niyatāpaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyatapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanāpi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Tiṇaddhānapi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ payodakañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābhyāgatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābhyāgatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kshayattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ Indriyapaccayena paccayo. Ghānendriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyendriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhāne kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Magge kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Rattāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraṇiyuttā cittasiddhātikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittasiddhātikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittasiddhātikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittasiddhātikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇḍe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittasiddhātikā dhammā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃpyuttakanissaṭṭhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃyuttakānissattamanaṃ avigatapasena paccayo phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃyuttakānissatamanaṃ avigatapasena paccayo rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ taṃyuttakānissatamanaṃ avigatapasena paccayo yaṃ rūpaṃ nitthāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ taṃyuttakānissatamanaṃ avigatapasena paccayo paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ဤပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်တဲ့အခါမှာ ရရှိတဲ့ကောင်းကျိုးများကို ပြောပြချင်ပါတယ်ရှင်။ နံပါတ် 1 ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရတဲ့ ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ကနေ လွတ်မြောက်နိုင်ခြင်း။ နံပါတ် 2 ကျရောက်လတံ့သော ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းတို့မှ ကင်းလွတ်နိုင်ခြင်း။ နံပါတ် 3 အပြစ်ကင်း၍ ကောင်းကျိုးပွားများသည့် ဆောင်ရွက်ချက်ကိစ္စအဝဝတို့ကို ပြီးစီးအောင်မြင်နိုင်ခြင်း။ နံပါတ် 4 အပြစ်ရှိ၍ မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမည့် ကျူးလွန်ခြင်းတို့မှ ရှောင်လွှဲနိုင်ခြင်း။ နံပါတ် 5 အချုပ်အားဖြင့် ဆောင်ရွက်သမျှ ကောင်းမြတ်သည့်ကိစ္စခပ်သိမ်းတို့ကို ပြီးငြိမ်းအောင်မြင်နိုင်ခြင်း။ နံပါတ် 6 အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုရခြင်း စတဲ့ ကောင်းကျိုးများကို ရရှိခံစားနိုင်ပါတယ်ရှင်။ အခု ကျွန်မပြုတဲ့ ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစုတွေနဲ့တကွ စေတီတော်ကို တည်လှူရာမှာ လှူဒါန်းဒါနပြုသော ကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစု အားလုံးတို့ကို ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်းနှင့် 31 ဘုံမှာ ကျင်လည်ကြကုန်သော လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအနန္တပေါင်းအားလုံးတို့ကို အမျှအမျှ ပေးဝေပါ၏။ အားလုံး ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာဖြင့် သာဓုနုမောဒနာ ခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေ။ ဒီနှစ်သစ်မှာလည်း အားလုံး ကျန်းမာခြင်း၊ ချမ်းသာခြင်း၊ ဝမ်းသာခြင်းအပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပြည့်ဝကြပါစေ။ ကပ်ဘေးအပေါင်းမှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ရေလိုအေးလို့ ပန်းလိုမွှေးပါစေ။ ပန်းကဲ့သို့ လန်းဆန်းပွင့်လန်းနိုင်ကြပါစေ။ ကံကောင်းသောသူများ ဖြစ်ကြပါစေရှင်။ အားလုံး ကျကျသမျှ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာ